Mis aias? Tere tulemast kuulama alushariduse taskuhäälingut Kes aias, mis aias? Mina olen Silja Järve. Ja mina olen Kätlin Tanin. Silja, kes ja mis meil täna aias on? Veebruarikuised saated on alushariduse gurmaanidele ning teemade ring keerleb ümber alushariduse aastal 2023. Tänases saates vestleme Eesti Lasteaednike Liidu esinaise Evelin Sarapuuga. Et kui me 2021. aasta märtsikuus alustasime alushariduse taskuhäälinguga, siis esimestes saadetes pühendusime Eesti Lasteaednike Liidu 30. tegutsemisaasta tähistamisele ja saime ülevaate, milline on olnud liidu saamise ja arenemise lugu. Eesti Lasteaednike Liidu väärtus pole aga ainult ajaloos, vaid selles, millist lisaväärtust ta tänasel päeval alushariduse maastikul loob. Ja seega esmalt uurime, mis on täna LALi fookuses ning mis väljakutsed on lähitulevikus ja kuhu suunas liigub alusharidus Eestis. Koos saate külalisega mõtleme ka selle peale, mis on Eesti alushariduses hästi, mille üle juba rõõmustada ja mis teeb meie valdkonna eriliseks. Ja lisaks võtame kokku oma varasemates saadetes läbiva teemana kõlanud lapsest lähtuva õpikäsituse olulisuse. Tere tulemast, Evelin, taaskord saatesse. Alustuseks palun too välja, mis on need kirsid tordil sellest perioodist, kui just sina oled olnud Eesti Lasteaednike Liidu esinaine? Väga põnev. Esiteks on see mulle väga suur väljakutse olnud ja ma ei ole kunagi olnud nii suure ühenduse juht. Olen harjutanud kõvasti delegeerimist ja strateegilist planeerimist. Aga sel perioodil alushariduses, no mille ümber meil ikka asjad keerlevad. Üks asi on see, et meil ei ole endiselt oma seadust ja uut õppekava ja palgateema, mis ei jahtu kuidagi moodi ja vahel kütab jälle rohkem kirgi ja siis on neile lahendused olemas ja siis on jälle uued kired. Et need on olnud valdavad teemad, millega oleme pidanud siis rinda pistma ja tegelema ja ka haridusühenduste rahastamismudel on muutunud selle aja jooksul. Nii et see toimib hoopis teistel alustel ja on pidanud siis meie inimesed ja ümber õppima, et kuidas seda taotleda ja see periood on olnud väga põnev mulle, et on minu silmi avardanud ja väga põnevate uute inimestega kokku viinud. Et Eesti Lasteaednike Liit on hästi tegus olnud, et kui me nüüd mõtleme näiteks eelmise aasta peale, aasta 2022, et mis on need olulised asjad, mida sa sooviksid välja tuua? No siin on mitmed asju, millega Lasteaednike Liit jätkuvalt tegeleb, et eks me oma põhikirjast lähtume ja kõige tähtsam on see, et me oleme endiselt haridusteadusministeeriumile, ehk siis riigile hästi oluline partner ja kui me alusharidusmaastikul siin tegutsedes ju teame, et teisi valdkonna ühendusi on veel, siis HTM on mitmed kordi kinnitanud, et meie Lasteaednike Liit on siis partner number üks, ehk siis kui on vaja asuda riigiga läbirääkimistesse mingisugustel teemadel, mis alusharidust puudutavad, siis alati Lasteaednike Liit on esimene, kelle poole pöördutakse. Küsimaks siis ekspertarvamust või toetusarvamust, et selles osas on meie positsioon endine ja meil on selle üle väga suur hea meel, tähendab, et meid usaldatakse, meie liikmeid usaldatakse, et meil on olnud mitmeid koostöökohtumisi haridusministeeriumi esindajatega ja need teemad, millega me oleme siin kokku puutunud, on olnud erinevad. Noh, eks ikka see alusharidus ja lapsehoiuseadus, siis õppekava muudatused, siis oli logopeedi teenuse fookusgruppi kohtumine ja no loomulikult see viimasel ajal oluline temaatika eestikeelsele alusharidusele üleminek. Ja selle seaduse eelnõu koostamises olime partneriteks ja saime arvamust avaldada. Ja muidugi oleme koostanud ka mitmeid toetuskirju HTM-ile, et neil oleks võimalus liikuda selle suunal edasi, et lasteaedades liikumise ja muusikõpetaja ametikoht ikkagi säiliks.
ja praegu on nii ministri kui siis teiste HTM-i spetsialistide arvamus siiski see, et see dokument peaks saama sellisena loodud. Ma pean silmas siin siis seadust ja õppekava, et need ametikohad säiliksid. Et ka minister on seda meelt, et need spetsialistid lasteaedades peaksid säilima. Ja noh, muidugi üks asi, millega lasteaednike liit veel jätkuvalt tegeleb, see on siis hariduspreemiate komissioni töös osalemine, et me ei ole partneriteks ainult aasta lasteaiaõpetaja valimisel, vaid tegelikult kõik need nomineendid, kes sinna esitatakse, et me koos siis selle töögrupiga, komissioniga ja need siis arutame läbi ja anname siis oma punkte seal ja et ka selles töös me osaleme. Sellest aastast on ka siin muudatusi. Et mis need muudatused on ja mis see tagapõhi on? Jah, et hariduspreemiate väljaandmisel on oma statuut ja eelmisel aastal tuli välja üks kitsaskoht. Sellest aastast on statuuti muudetud ja üks asi, mis seal on välja toodud, et kõik inimesed, keda saab sinna siis kandidaatideks esitada, peavad vastama kvalifikatsioonile. Ehk siis kõik, mis on õpetaja töös ette nähtud kvalifikatsiooni normid, et see kandidaat peab nendele vastama. Seal hulgas siis ka keelenõue, kõrgharidus ja kõik muu, mis seal siis kvalifikatsioonis ette on nähtud. Et varasemalt seda ei olnud, aga sellest aastast nüüd saab esitada preemiatele ainult kvalifikatsioonile vastavaid õpetajaid. Et see kehtib siis nii baka kui magistri kvalifikatsiooniks? Ja sa pead kvalifikatsioonile vastama. Kui kooliõpetajal on ette nähtud, et on magistrikraad, siis saab kandidaate esitada ainult neid, kes on magistrikraadiga ja kui lasteaiaõpetajal kehtib baka, siis ta peab olema vastama bakalaureusele. Ja noh, peale HTM-i on meil veel teised ühendused, koostööpartnerid ja ma siin kohal tahan tänada väga EHL-i ja siis alushariduse juhtide ühendust, kelle meie ühine südame asi on see, et õpetajate palgatemaatika saaks häid lahendusi ja kirjutasime siis haridustöötajate avaliku pöördumise riigikogule ja peaministrile, et selle teemaga riigitasandil ikkagi tegeletakse. Meie partnerid on ka ülikoolid, et väga paljuski meid kutsutakse esinema ülikoolide kas konverentsidele kui siis heade praktikate jagajatele, et kaasava hariduse seminaaril oli meie esindaja, siis Tartu ülikoolis veel on praegu kavandamisel uus valikaine alushariduse õpetajate ettevalmistamisel, kus siis praegu alternatiivpedagoogika alla on koondatud siis käsimetoodika, Montessori metoodika ja projektõppe teema, aga nüüd siis kavandatakse neid päris eraldi käsitlema hakata, et meid kaasatakse partneritena, et õppekavasid kokku panna. Tallinna Ülikooli klassiõpetajate aastakonverentsil Kaia Rungi esines siis alushariduse teemal, et kuidas õppimine lasteaias käib ja mida me väärtustame, kuidas siis rakendub õpikäsitus lasteaias ja mis on need väärtused või oskused, tööriistad, mida laps kooli kaasa saab või ellu kaasa saab. Viimane, kus me siis saime sõna, oli Tallinna Ülikooli aastakonverents kaasa väljakutsed alushariduses ja seal nii Kohila lasteaia Sipsik kui siis minu mänguteemaline ettekanne said väga sellise tormilise vastukaja positiivse, et väga tundi huvi nende tegemiste vastu ja et kuidas lasteaias ikkagi õppimine käib ja kuidas kooliõpetajatel oleks võimalik siis meie häid praktikaid ka koolikeskkonda üle võtta, et kooliõpetajatel on, mida lasteaiaõpetajatel õppida. Et see on väga hea teadmine meile ja annab meile ka tunnustust, et lasteaed on liikumas Eestis õigel teel.
No ja muidugi meie suur suveseminar, mida kõik meie liikmed ootavad, et kui me varasem tegevus, mis ma siin juttu tegin, on ikkagi suunatud fookusega kõigile alushariduse valdkonnas töötavatele inimestele, siis suveseminar on selline meie enda isiklik suvine kokkusaamine, et seda kõik liikmed väga ootavad ja sellel korral oli ta juulikuus Haapsalus. Aga sellel aastal on suveseminar meil Saaremaal juuli keskpaigas. Nii et kõik on põnevil ja 1. maist läheb registreerimine lahti, nii et kes on meie liikmed, siis peavad valvsad olema, et see info kõrvust mööda ei lähe. Et väga tore, jõudsimegi aastasse 2023. Nüüd peale selle suveseminari, mis Eesti Lastetnike Liidu liikmeid veel ootab? Et meie tegevus ei ole ainult suunatud meie liikmetele, et on tõesti mingid üritused, piirkonna kokkusaamised, suveseminar enne kõike, mis on ainult oma liikmetele mõeldud, kuid enamus meie tegevusest on suunatud siis kogu valdkonna inimestele ja valdkonna arenduseks. Meil on kavas, kui tõesti meie alushariduse ja lapsehoiu seadus lõpuks vastu võetakse sellel aastal. Me väga loodame seda. Ja õppekava samuti, et siis on meil saabumas üleriigilised alushariduse teabepäevad erinevates piirkondades. See on selline traditsioon, et kui on midagi uut valdkonnas toimumas, siis HTM-iga koostöös me korraldame üleriigilised teabepäevad ja sel aastal siis kavandame nad uue seaduse ja õppekava rakendamise toetuseks, et suure tõenäosusega saab üks koht olema Tallinn, Tartu, loodame Pärnus gruppi kokku saada ja ilmselt ka Jõhvis või Rakveres, et sellist neli piirkonna kokku saamist. No loodame, et kes ajas, mis ajas taskuhääling jätkub. Kutsun kõiki seda kuulama, et siin on päris vajalike olulisi teemasid õpetaja tööga seotult. Ja üks asi, mis on võib-olla hästi oluline, millega me püüame edasi tegeleda, on siis lasteaia õpetajate töötasu ja karjäärimudeli loomine. See on siis koostöös õpetajate ühenduse koostöökojaga ja EHL-iga. Ma tean, et õpetajatele on selline mudel juba välja töötatud. Õnneks me ei pea hakkama siis moodi nagu jalgratast leiutama, et me kõigepealt viime ennast kurssi, milline see välja näeb, mis on selle sisu või mis on need alused, mille toel on see üles ehitatud, et kui see meile sobib, saame kohandada, üle võtta, et oleks väga mõistlik, et mudelid kooli ja laste õpetajatel oleksid sarnase loogikaga üles ehitatud. Ja üks asi, millega me kindlasti veel peaksime tegelema, on see sama õpetaja kutsestandardi siis tase 6 tutvustamisega on meil plaanis alustada, et erinevates piirkondades tõesti kutsuda koostöökojast inimesi selgitama, lahti rääkima, et kuidas siis ennast selle toel analüüsida, kuidas enda tööle tagasi vaadata ja kuidas seda kutset siis on võimalik taotleda. Ja väga kena oles, kui siis siin kohe kõrval oles karjäärimudel, siis mis motiveeriks õpetajaid seda siis omale kutset taotlema. Et praegu ülikoolides, kes lõpetavad näiteks bakaõppe, saavad kohe vist 6. taseme ja kes lõpetavad magistriõppe, saavad kohe 7. taseme. Et aga need, kellel siis seda kutset veel ei ole, et kuidas seda teha ja mis alustel ja mis moodi organiseerida, et katsume sellega siis lähiajal tegeleda. Et kui me Lili Pillega rääkisime, kes on Eesti Lasteaednike Liidus väga kauaaegne esinaine ja andis sulle ka selle teatepulga üle, siis tema ütles, et hästi tähtis on see, et liidu esinaine oleks ise tegev õpetaja, et mitte ainult see, kes teab. Et kui me kuulasime seda ülevaadet, siis mulle kui ka tegev õpetajale tekis selline tunne, et sa oled mingi selline üli inimene. Aga sulle selline küsimus, et kuidas sa suudad oma põhitöö, milleks on siis tegelikult ikkagi õpetaja töö ühendada selle esinaise tööga ja olla kursis nagu kõikide nende muutustega ja nende õnnestumiste ja ka nende kitsaskohtadega, mis vajavad veel nagu parendust vahepeal. Et millega sa enda tassi täidad või millega sa nagu ennast hoiad niimoodi elus? No üks täpsustus on juba see, et sellest sügisest ma ei tööta enam õpetajana, et ma ei ole tegev õpetaja, vaid nüüd ma asusin õppejuhi ametikohale.
aga mul on tõesti 1994. aastast lasteaiaõpetaja töökogemus ja nüüd on mul võimalus siis kõiki oma maja õpetajaid, kellega ma siis koos oma lasteaias töötan, toetada neid lapsest lähtumise teel ja pakkuda seda tuge, mida ma võib-olla ise õpetajana, kas noore õpetajana või juba kogenud õpetajana, millest on puudust tundsin. Ja üks asi tõesti, mida me teeme, me oma lasteaias kõik asjad arutame läbi. Et kõik on ühisel nagu info väljas, kõik sisend tuleb minu õpetajatelt, et ka see väga palju harib. No ja lõpuks mul on üleüldse suur uudisimu alushariduse valdkonnas toimuma vastu ja ka see kõik ei tule ju kohe, et see tuleb ajapikku. Et nopid siit ja sealt ja väga oluline minu mõelest on, mida on minule ka õpetajatel, ole üldse inimestel, on hästi oluline seoste loomise oskus. Ehk siis tuleks näha laiema pilti ja kõik see, mis valdkonnas toimub, kui sa suudad selle igapäeva eluga ära seostada ja praktika ja teooria ja seadusanduse. Et eks selline loogiline mõtlemine tuleb abiks. Aga tassi täidan... No vahepeal oli tunne, et võib-olla selline tööelu ja eraelu kuidagi nii põimitud, et ei olegi mingit vahet, kus üks hakkab ja teine lõpeb. Ma püüan võtta mitte tööasju koju kaasa ja noh, mul on oma hobid ja tore toetab perekond ja käin metsas kõndimas ja... Et hea, et me jõudsime nende head asjade juurde, et liigume oma saatega edasi ja pole mõtlekski selle peale. Et mis on Eesti alushariduses hästi ja mis on see, mis teeb meie valdkonna siin eriliseks? Evelin, et sa oled teinud ühe mini-uuringu oma lasteaias ja kaasanud ka teisi vastama. Et võib-olla räägidki sellest ise lähemalt. Jaa, see noh, mini-uuring on ka armas ütlemine. Ma tegin seda just sellepärast, et oma lasteaias vaadata üle lasteaia arengukava. Et aegajalt on vaja mõtiskleda erinevatel teemadel. Aga peamine, kus see tuli, oli see, et kui aastal lõppes, siis õpetajate leht küsis, et mis on olnud 2022. aasta siis sellised väljakutsed. Ma ise mõtlesin, et nendest väljakutsetest ja kitsaskohtadest ja paranduskohtadest, sest nendest räägitakse väga palju ja et võib-olla oleski hoopis mõistlik aasta lõpus võtta hoopis teema kokku ja mõelda selle peale, et mis meil hästi on. Ja me mängisime aasta lõpus mõttega, et me nagu looksime alushariduse ajaloraamatut ja kätte on jõudnud siis aasta 2022, et mis siis on selles aastas märkimisväärselt head ja toredat või kuhu me oleme jõudnud selleks aastaks, mis on need olulised asjad, mis meie lasteaias juba on, ja millest me mitte mingil juhul ei soovi loobuda ja mida tuleks iga hinna eest hoida. Me kogusime meie lasteaia rikkust, mida meil on ja mille osas muu maailm näiteks võiks me kadestada. Ja ma tegin sellise väikese Facebooki postituse ja küsisin kõikidest, kes siis meie lasteaedlingi liidu Facebooki gruppis on liikmed, neid on seal üle mitme tuhande, et mida nemad välja tõid, et üle Eesti siis õpetajate käest küsisime ja tulid ikkagi välja ka need asjad õpetajate seast, mida väärtustatakse ka ühiskonnas ja riigi tasandil. Noh, üks on see, et meie lasteaed on lastevanematele väga taskukohane, et ta on hästi kättesaadav, et COVID väga teevad väga suuri pingutusi, et lasteaia kohad oleksid tagatud ja õpetajad teevad lasteaias väga suuri pingutusi, et seal oleks see kvaliteet, alushariduse kvaliteet oleks tagatud. Et see annab siis emadel, naistel siis töö ja pereelu väga hästi ühildada ning nende selline pääs tööturule on toetatud ja kui me mõtleme selle peale, et umbes 96% 3-7 aastastest lastest käib Eestis lasteaias ja need lapsi on mitusada tuhat, et siis võib ju mõelda, et meie lasteaed usaldatakse, meie õpetajad usaldatakse ja lasteaed on üks selline väärtustik paiku, lapsi tahetakse tuua, et saada siis kodusele
kasvatusele ja õpetusele tuge. Ja meie lapsed väga armastavad lasteaias käia ja no põhjusi pole vaja kaugelt otsida ju. Et esiteks meie lasteaias üha enam hakatakse taas uuesti mõtlema mängule kui lapse loomulikule õppimisviisile. Väga palju on viimasel ajal fookuses õnneliku lapsepõlve teema, et see oleks toetatud. Lasteaedadest on vaikselt kadumas selline trillimine ja trennimine ja mingisuguste tööde tootmine, ehk mõeldakse rohkem lapse loovuse ja innovaatilisuse peale, lapse arvamusega arvestatakse ja austatakse seda, et lapsel on õigus olla laps ja meie õpetajad on tööviisides täiesti vabad, et keegi ei sea ette rangeid kohustusi, kuidas sa ühte või teist asja rühmas käsitled või milline töötamis või viis või metoodika sul on südame lähedane, et õpetajad on selles valikust täiesti vabad. See muidugi oleneb ka organisatsioonidest, et mõnedes võib-olla on see rohkem määratletud või piiritletud või, aga üldiselt riigitasandil ei ole mingisuguseid takistusi, et see mitmekesisus on meil just toetatud. No ja õpetajad on meil ju kõrgharidusega, eks see mujal maailmas võib-olla seda ei ole niimoodi. Õpetajatel on võimalus ennast koolitada, õpetaja abid on järjest üha enam minemas ja riik ka soodustab, et neil oleks hoidja kutse. See nüüd küll läheb aeglaselt ja nõuab palju ressurssi, aga väikeste sammudega vähemasti meil on tee ja siht olemas. Ja midagi, mis tuuakse veel välja, on see, et meie lastel on lasteaias ikkagi olemas logopeedid, eripedagoogid, sotsiaaltöötaja, psühholoogid. Endiselt on olemas ja ma loodan, et ka jäävad muusika- ja liikumisõpetajad. Et see on väga, väga suur selline privileeg või eripära, et mujal maailmas seda ei ole ja me väga soovime, et need inimesed ka lasteaia juurde jääksid. Et meil on õppimine elust enesest, käiakse palju matkadel, retkedel, õpitakse päris asju, päris normaalsetes ehedates keskkondades, käiakse matkadel, uurimise, avastamise retkedel, väärtustatakse siis kultuuritraditsioone, peetakse erinevaid tähtpäevi. Et teatriskäigu võimalused, muuseumiskäimise võimalused, et see on hästi, hästi oluline meie alusharidus ja see on muidugi ka see, et enamus meie lasteaedasid on ju lasteaedadeks spetsiaalselt ehitatud, kuigi meie võib-olla selline pedagoogiline arhitektuur on meil lapsekingades, ehk kui seda meie saadet ka arhitektid kuulevad, siis nendele hea soovitus, et kui te midagi loote, siis suhelge ka pedagoogidega, et me saame teile päris head nõu anda, milline on päris hea lasteaia arhitektuur ja millest lähtuda ja kuidas asjad võiksid olla loodud. Et selles osas me oleme lapsekingades, aga ikkagi meil on päris lasteaedadeks ehitatud maju väga palju ja uued lasteaiad on ruumikad ja avarad. Ja meie lasteaias lapsed saavad 3 korda päevas toitu, mis tehakse lasteaias. Meil on professionaalsed kokad, kes seda teevad. Lapsed saavad lõuna une ajal puhata voodides, puhta pesu vahel. Et need on nii igapäevased ja tavalised asjad võib-olla, mille peale me ei oska nagu mõeldagi. Aga need on suured väärtused ja kui me nende asjadest ei seisa, siis need asjad ju tahavad ikka raha ja vahendeid saada. Siis kui on mingid kärpekohad või kuskilt on vaja kokku hoida, siis ikka tullakse kõige nõrgemate siis kallale kõige esimesena ja need asjad võivad väga kiiresti meil käest ära libiseda. Aga sellepärast ongi vaja ühendusi, kus oleks palju liikmed, et meie hääl oleks kuulda, et meil oleks võimalus tõesti nende asjadest seista, et need ei kaoks ära. Et õnneks praegu väga midagi kriitilist ei ole, et kõik see, mis meil on olemas, seda ka säilitatakse, et midagi hetkel sellist, mille pärast muret peaks tundma, ei ole vaja. No lisaks sellele meie lasteaedadel on suured õuealad, sellise kas kõrge haljastusega või meil on palju mänguväljakuid õues õppekeskkondi. Et
et selles osas tuleb rõõmu tunda, et kitsaskohtade ja kõrval on ka väga-väga palju head ja head on alati rohkem tegelikult. Ja kui heast räägid, siis selgub, et ikkagi meil on kõik väga hästi. Ja lõpuks on meil siis ka olemas oma podcast. Ma ei tea, kas kõikides riikides on oma alushariduse podcast ja meil on e-lasteaiad, eks ju, ja meil on oma lasteaednike liit, mis on tegus ja meie liikmeskond kogu aeg kasvab, nii et selline tagasivaade tehtule on ka väga edasiviiv. Võib-olla siis selle mini-uuringu juurde korraks, et kas kõik tuli sealt välja või on mõni nagu selline tore avastus sulle endale? Et kas see on selline midagi, mis on vana uus, ehk juba nagu unustatud vana, mis tuli nagu uues kuues välja või on midagi, mis võiks olla selline, mis sulle endale tekitas sellise vau-efekti, et oli mingi selline koht ka? No kas on päris just vaud, aga õpetajad tõid muidugi, kui ma tegin uuringu oma lasteaias, et siis tuli välja õpetajate arvates hästi põnevaid asju. No üks asi on see, et õpetajad tõid välja, et meie lasteaia päevakava on paindlik, vähemasti meie lasteaias on see võimaldatud, et ikkagi on võimalik sellist mängu ja õppetegevusi oma vahel niimoodi siduda, et ei pea olema mingites kellaaegades kramplikult kinni, vaid tõesti õpetaja saab olla sensitiivne ja laste grupi tegutsemise pealt lugeda välja, et kuidas seda päevakava siis sättida, et kas mingid asju edasi lükata või tõsta varemaseks ajaks ja lastel on siin ka oma sõna õigus, et nad saavad otsustada sellised eakohaseid otsuseid ise teha, et lapsed on otsustusprotsessides kaasatud. Ja siis toodi ka meie lasteaias välja see, et meie lasteaias on ühealiste lasterühmad, et seda peeti meie lasteaia õpetajate poolt tugevuseks. Et eks igal asjal on oma plussid ja miinused, aga meil on praegu selline, et lapsed on ühe vanused rühmades ja seda toodi tugevusena välja. Ja no see kindlasti, et lapsed saavad õues käia kaks korda päevas, et mulle väga põnev on see, et kui muidu võib-olla talvisel perioodil õpetajad õhtuti ei kipunud väga välja lastega minema, siis korona perioodil siin, kus lapsevanemad ei saanud majas sees käia, et peale õhtusööki siis lapsed panid riidesse ja läksid õue, siis nüüd on see nagu on normaalsuseks muutunud, et kõik ongi, et lähed õhtul kella 4 ajal välja, õues oli pime, eks ju, tänava valgustus põles, laia lund sadas ja terve lasteaed on väljas, et see on minu mõelest üks positiivne asi, mille korona meile kaasa tõi, et lisaks sellele, et lapsed iseseisusid, nad see riidesse panek ja ka väikestel tilludel, kes tulid kolmesed, väga kiiresti said selle ise selgeks, et see olukord oli lihtsalt selline ja see tõi sellist positiivsust kaasa. Võib-olla üks asi, mis õpetajate puhul tuli välja ka, et meie lasteaias on hästi selgelt tunnetatav või vähemasti märgatav selline kogukonna tunnetus, et kogukonda kaasatakse hästi palju õpikeskkonnana ja kogukond on seotud ka lasteaia tegevusega, et lapsevanemad on hästi koostöövalmis ja kui nad teavad, kuidas nad saavad panustada lasteaeda, siis ma ei mõtle sellist ainelist ressurssi, vaid ma mõtlen just sellist vaimset potentsiaali oma ideid olla kuskil millegi ettepaneku tegija, läbi viia, organiseerija, et see võib olla meie lasteaia puhul päris eriline, mis võib olla igal pool ei toimi, aga see toodi ka siis õpetajate poolt hästi välja, et meil on oma traditsioonilised üritused, laadad ja kohvikute päevad ja lapsevanemad ehitavad hoogsalt siin mudakööke ja toovad taaskasutusmaterjali, et selles osas on lapsevanemad hästi, hästi koostöövalmid ja on õpetajatele partnerid. Ja põnev oli ka see, et kui ma tegin seda sama küsitlust või uurimust õpetaja abidega, siis tulid enam vähem samad asjad välja, aga kõik see, mis puudutas sellist pedagoogilist eripära või pedagoogiliselt väärtuslik aspekt, et neid ei oskanud õpetaja abid välja tuua, et mis puudutab nagu sellist lapseks olemist ja lapsepõlve väärtustamist ja õpetaja töö siis erispetsiifikat küll, aga nad tõid välja
Nad tõid välja lasteaia hea asukoha ja kõik sellised füüsilised tingimused nii õuealal kui sees, et seda nad hästi toetasid ja tunnustasid, sest nad on selles protsessis ise osalised. Ja tõid ka välja siis selle koostöö vanematega ja nüüd meil on plaanis samasugune küsitlus teha läbi laste vanematega, et esialgu proovime hoolekogus, et vaatame, kui palju kattuvust siis on laste vanemate poolt, et üks asi see, mida me ise teame ja väärtustame, et kas me seda ka kommunikeerime väljapoole, et me võime ise siin oma laste ja seinte vahel küll olla väga rõõmsad, mis meil kõik on hästi, kui oluline on see, et ka lapse vanemad seda tunnetaksid, oleksid teadlikud, et see, mis ongi väga hea asi ja väga erakorraline või mille üle rõõmu tunda. Et nüüd me katsume siis viia selle väärtuse, mis meil lasteaias on, laste vanemate, nii et keskendume sellel aastal rohkem väljapoole kommunikatsiooniga. Siin korra tulla tagasi hoopis ühe teise koha peale ja see oli selle algus, kui sa rääkisid sellest, et Eesti Lasteaednike Liit on olnud koostööpartner Tartu Ülikoolile, kes nüüd nagu teeb seda uusi neid õppekavasid, et ei ole enam see alternatiiv. Pedagoogika, et ma korraks ikkagi tahaksin sinna väikest täpsustus. Et miks seda nagu luuakse või miks on vaja nagu mingit teissugust õppekava või ainet sellele alternatiivpedagoogikale? No üks asja on see, et kuna me ikkagi oleme selle lapsest lähtumise teel ja et laps peaks olema protsessis aktiivne osaleja, mitte see, et mina õpetajana kirgastun kuskile, mulle lööb miskit pähe või ma Pinterestist midagi ägedat näen ja siis ma dirigeerin ja korraldan, eks ju. Ja laps oleks nagu siis see vastuvõtja rollis, vaid oluline on just see, et laps oleks ka nende otsustusprotsesside juures, et tal oleks mingid valikud, et ta saaks oma arvamust avaldada ja et ta saaks ise uurida, avastada. Mina õpetajana loon keskkonna, tema on selles inspireerivas keskkonnas, hakkab tegutsema, toimetama. Ja siis teeb, ahaa, need asjad on nii, need seosud on nii, see loogika on nii, et see laps avastaks ise kõik need asjad, et mina ei annaks selle kandikul valmis teadmist ja ei ole tema eest need seosed ära teinud, sest tegelikult õppimine on ju oma peas seoste loomine. Aga selleks, et ma saaksin need seoseid teha, on vaja mul mingit kogemust ja mina pakungi lasteaias. Tegelikult lasteaia õppe on peaaegu 100% kogemusõppe. Eks ju? Ja mina saan lasteaia jooksul need kogemusi, siit ma teen omad järeldused ja loon ise oma teadmise, ehk ma konstrueerin oma teadmised. See on sotsiokonstruktivistlik õpikäsitus, mis peaks tegelikult olema alushariduses, põhikoolis, gümnaasiumis, ülikoolis. Ja sellepärast ka on erinevaid siis tööviise, vaata ma ka enne selle ütlesin, et õpetajad on oma tööviiside valikus vabad, et seda arsenaali laiendada. Ehk siis igas alternatiivpedagoogikas on omad väärtused, et ma suudaksin nad noppida välja ja need kasutada, teha selline oma Eesti selline pedagoogika, mida me siis nimetame klassikaliseks või tavapäraseks. Järjest enam minnakse edasi koolides üldõpetusele. Ma tean, paljud põhikoolid on juba või esine, vähemasti põhikooli esimene aste on sellele üle läinud, et üldõpetus tuleb uuesti au sisse, et ained on juba koolis sul oma vahel seotud ja et õpetajal oleks selline tööriista kohver, et ta teaks, mis võimalused on, et avardaks õpetaja sellist pedagoogilist siis arsenali. Ja on kavas see projekt õppe täiesti tuua siis õppeainena välja, et me koostame praegu Tartu Ülikooliga projekt õppe sellist õppekava või ainekava. Milline alusharidus on praegu tavapärane või klassikaline pedagoogika? Ma tahan loota, et on lapse keskne, kuigi ma tean, et väga paljudest lasteaedades ollakse väga õpetajast lähtuvad ja õpetajakesksed. Hea algus tõi meile lapsekesksuse, eks ju? Aga järjest enam me liigume lapsest lähtumise poole ja ega meil ka üldsusega ei ole kokku lepitud, mis meil Eestis täna lapsest lähtumine on. Et see on ka selline kujunev mõiste. Siin ei ole kindlad piir, et see on ja see ei ole. Et see on ka teekond, nii nagu õpetaks olemine on teekond, eks ju, et me ei saa kunagi valmis, nii ei saa ka lapsest lähtumine kunagi valmis. Et kui me ingliskeelset kirjandust loeme, siis meil on seal tuge saada, mida võiks pidada lapsest lähtumiseks. Igas riigis sõltub see oma kultuurist, oma ajaloos, kõikidest asjadest. See on hästi selline kultuurikeskne või,
no ütleme siis kultuurikeskne , noh , meil on selline rahvusriik , eks ju , meil võib öelda ka riigikeskne . aga on mõned kohad , kust midagi lugeda ja see ongi arutelu koht , et see lapsest lähtumine ei ole ainult tema individuaalsusega arvestamine , kaugeltki mitte . et see on laiem teema ja te ka küsisite muideks lapsest lähtumise küsimust ju , eks ju , igas saates , et sealt tuli ka välja ju see , et see erivajadustega toetamine ja selline individuaalne lähenemine , et see tuli välja . aga paljuski ei tulnud ju välja see , et lapsest lähtumine on see , et lapsed õpivad ikkagi läbi loov ja vaba mängu . et väga paljud õpetajad kurdavad , et see loov ja vaba mäng hakkab taanduma ja on asendunud sellise tuleku ja mineku pedagoogikaga , et sellist olemist , nautimist , et seda jääb järjest vähemaks ja mäng on asendunud kunstlike õpitegevustega . et siin võivad erinevad survestused olla , kas juhtkonna poolt või lastevanemate poolt , tegelikult peaks ikkagi aeg-ajalt mõtlema selle peale , et mis on õppimine , et õppimises me saame olla siis kindlad , kui me seda rakendame , siis me teame , et õppimine on toimunud , rakendamine toimub lasteaias mängu kaudu , eks ju . või siis sellised demokraatlikud suhted , et ei ole niimoodi , et kogu lastegrupp on allutatud täiskasvanu otsustusele , et anda järjest väikseid eakohaseid hetki midagi ise otsustada , kuidas lapsed saavad oma tegevusi kavandada , noh , projektõpe on minu meelest ideaalne selline tööriist , et seda lapsest lähtumist toetada  et meil ei ole vaja hakata lapse seest motivatsiooni otsima , kus on ära kustutatud sellise autokraatse täiskasvanu poolt , vaid et me peame töötama iga päev niimoodi , et see motivatsioon oleks loomulikult toetatud , et tal ei olekski võimalust ära kaduda . et vot see on lapsest lähtumine ja selle lapse oma ilmaga arvestamine , see oma ilm on siis see , mis on tema elukogemus , ta on 3-aastane ja see ongi tema elukogemus , et ta saaks seda jagada , arvamust avaldada , mõtiskleda  et tänapäeval pole enam tähtis , mida me õpetame , vaid oluline on , kuidas me seda teeme , kuidas , see protsess , õpiprotsess on oluline . et ka Marje Tuul on oma doktoritöö ju teinud ja uuris õpikäsitluse rakendumisest , eks ju , Tallinna Ülikoolis , kui ta tegi seda ja uuris Tallinna piirkonnas ja kui ta õpetajatega vestles , siis tuli kõik kenasti välja , mis võiks olla ja kuidas võiks olla ja kõik oligi väga ilus . aga siis , kui ta läks rühma tegema vaatlust , siis selgus , et suuresti kõik see , mida õpetajad oma mõtetes ja sõnades kannavad , ei rakendu . et see ongi praegu meie alushariduse suur väljakutse , kuidas panna õpikäsitlus rakenduma . ja meie praegune õppekava , mis tuli välja aastal 2008 , no on osaliselt rakendunud , aga tegelikult see õpikäsitlus seal ei , see ei ole lihtsalt rakendunud . väga kahju . aga nüüd see uus õppekava on samm edasi  sealt on ära võetud need kohad , mis võimaldavad veel vanaviisi töötada õpetajast lähtuvalt ja lapsekeskselt , et me püüdsime nii palju kui võimalik teda luua sellisena , et vanaviisil sealt enam ei oleks võimalik töötada . et see on meie tulevik . aga lapsest lähtumine ei tähenda anarhiat . väga sageli aetakse lapsest lähtumine sassi anarhiaga , aga pedagoogiliste protsesside eest vastutamine ja õppekavaga sidumine ja eesmärgistamine , see on kõik lapse õpetaja töö endiselt , see ei kao ära . aga me võimaldame lastel teha , mida nad soovivad , heas mõttes , ja meie otsime võimalusi , kuidas nad saavad seda teha , mida nad soovivad , läbi selle , et ise protsessi käigus omandada õpioskused . väga hea , saimegi vastuse , et mis see lapsest lähtumine on või kuhu poole see meie Eesti alushariduses liigub , aga küsimus ka sulle , Evelin , kui Eesti Lasteaednike Liidu esinaisele , et kuidas toetab Eesti Lasteaednike Liit seda , et alusharidus liiguks selle õige lapsest lähtuva käsitluse poole ? no üks asi on see , et me olime selle õppekava loomise protsessi juures , et see oli juba selline päris suur asi , et meiega arvestati ja ma nägin ka , et meie partner siis noh , riigi näol , eks ju , laiemalt on ka selliseks muudatuseks valmis , et meil ei olnud vaja seal hakata midagi tõestama , et ma näen , et ühiskond on selleks valmis . ja no mida ma siis sellisele , mida meie siis igapäevaselt töötavatele õpetajatele saaksime toeks pakkuda , on see , et me saame häid praktikaid jagada  arutleda üleüldse aeg-ajalt jälle isekeskis selle üle , mis see lapsest lähtumine on täna praegu meil , mis ta võiks olla , kuhu me koos ehk saaksime olla teel .
ja tõesti see heade praktikate jagamine, mida me siis ka erinevatel konverentsidel ja teabepäevadel ka teeme. Kuid et ka hea praktika võiks ka vahel ise endast teada anda, et kui ta tahab midagi jagada näiteks või kui tuleb koostöö ettepanek, et siis mõelda, et kas ma saan toeks olla. Et ma tean, et meie lasteaiaõpetajad teevad väga-väga head tööd. Ja mõned hõiskavad sellest rohkem, aga mõned ei hõiska, et kui sa näed enda kõrval väga hästi lapsest lähtumise teel olevat ja sellest aru saavad õpetajat, et siis sa võiksid üleskutsele vastata ja anda teada, et sul on pakkuda hea tore kolleeg, kelle töökogemust oleks kõigil õppida. Et see on siis see, kuidas meie saame siis lasteaiaõpetajaid ja lasteaias töötavad inimesi aidata ühendusena. Aitäh sulle, Evelin, oluliste mõtete eest ja ülevaate andmise eest, mis meil olnud on ja mis meid võib-olla ees ootab. Et järgmine saate külaline tuleb meil Haridus- ja Teadusministeeriumist, et aita meid hetkel ja ütle, mis oleks selline kõige olulisem küsimus, mida me peaksime ministeeriumist küsima? Hea Maila, meie endine lasteaednike liidu liige. Meil on väga suur huvi saada teada, kui kaugel on alushariduse lapsehoiu seaduse ja meie uue õppekava arengud. Me väga ootame neid dokumente. Aitäh, Evelin. Edastame su küsimuse. Jään põnevusega ootama ja tänan saatesse kutsumast. Kohtumisteni. Kohtumisteni ja jõudu Eesti Lasteaednike Liidule ja ikka niimoodi, et www.lal.ee. Vaadake, kui kõnetas, tunneb, et see on minu koht, siis liituge. Kes sa aias, mis sa aias? Kes sa aias, mis sa aias? Kes sa aias, mis sa aias? Taskuhäälingu saated leiad Eesti Lasteaednike Liidu kodulehelt, YouTube'i kanalist Kes mis aias, Spotify'st ja SoundCloud'ist. Meie tegemistega saad kursis olla Facebooki lehel Kes mis aias. Kuulmiseni!